Solani ndihlala eQueenstown kwindawo ekuthiwa yiLinge. Okay. Sichazele nje wena buqale nini ungena kwi-modeling? Ndiqale ungena kwi-modeling ngo-2022. Kwi-first competition yam it was Miss Teen iLinge 2022. Surely ke bakhona abantu okhule ubukele kubo and ke bakumotivate ngobani okanye umotivate yintoni ukuze uyilandele i-modeling? I was motivated ngo-2019 nguMiss Zosibini Thunzi. Ngela xesha wayiwina uMiss Universe and then ndazixelela uba I should give myself a try modeling. Okay. Uzothi ga ngoku zingaphi titles onazo? Ndinee-titles eziyi-6. Yho, hayi khasibalele. Linge 2023 first runner-up and Miss Intelligence Eastern Cape finalist and Miss Intelligence Eastern Cape leadership and Miss Ubuntu Bethu second princess, Miss Mlungisi 2025 second princess and Miss Popularity 2025 and Miss Lingelihle Queen. Okay, so ngeyiphi le yokugqibela usanda kuyifumana? Ndisandowina le kaMiss Mlungisi 2025 second princess and Popularity. All right. So ukuwangwa ngolo hlobo iye yakubangela uba uzive njani and ithetha ntoni kuwe yonke lento? Yeah, I wasn't expecting uba ndingawina, although I gave my best, but then ngoku ndiziva ndirayithi. Also, I inspired so many people outside. I'm proud of myself. Zethini i-task enizinikiweyo now that uphumelele? The task that I have, I should do the charity work, and also I should go for the interviews and visit e-pageants, another pageants. Yes. Okay. Apha kumcimbi we-charity work ingaba i-area ozayokunceda kuyo ubusele uyi-identifyile kambe yintoni futhi onqwenela ukuncedisa ngayo? Bese ndivizithe eSibindini project. Ndayoncedisa abantwana phayana, ndiba-advance nge-modeling, kwaye ndincedise naphayana kuncedwa abantwana. And then ke ngoku I was part yoba nam mandincede phaa kulaa msebenzi waphaya. And then my second charity, I'm planning of donating clothes kubantu abazidingayo. Okay, Isibindini project isekomani? I-project iseLinge. Okay. Khawuthele nontanga bakho abamamele ngeli xesha ubakhuthaze nabo balandele ezabo ii-talents. All I'm going to say is that be true to yourself. Trust yourself. You can do everything and anything, anytime. And ungayenza ngexesha othanda ngalo. Yonke into ofuna uyenza, it's possible only if you work hard with dedications. Thank you. U-2025 usemtsha Sinovuyo. What are your plans for this year? I'm planning to enter a national pageant, which is Miss Black Diamond South Africa. So for now, that's my plan because I'm still unemployed. Intoni yena nto ibangela uba ikhuthaze mihla le xa uvuka uthi ndisayiphusha le talente yam bathini abazali xa bekhomenta ii-friends esikolweni ootishala ithini into? Bandikhuthaza kakhulu because bayabhiliva kum, of which xa bebhilivayo nami indenza loo nto ndibe ne-confidence and believe in myself, and abazali bam bandinika i-support endiyidingayo. I appreciate that a lot. Ngeyiphi question oyikhumbulayo phaa eqongeni kwimibuzo eniyibuzwayo? Yayisithi if ndingangupresident for i-day A1 ndingenza ntoni? Yayisithini impendulo? Ndathi into yokubana I will give people free education in order for everyone to be successfully, and I thank you. All right. Nkosi kakhulu, bakhona abantu abafuna ubulela inkxaso abakunika yona? Bakhona. Ndingathanda ukubulela kubazali bam okokuqala inkxaso abandinika yona, and shout out to my founder uMiss Anelisiwe Tyalana nosisi wam oyena mntu ndivuka ndilala naye endinceda noba sendigive apha uAnovuyo Mlandeli. Ndibulela kakhulu kubo nakubantu bonke ababhilivayo kum, ndibulela kakhulu kubo. Alright, kho abantu abatsha ke abamamele ngeli xesha bayavuseleleka njengobuthetha and abanye bafuna ukulandela bafuna ukubona. Khabaxelele i-social media platforms zakho.
Ndiyafumaneka ku-Facebook ndinguSinovuyo Solani. Ndiyafumaneka ku-WhatsApp ku-079 033 3390. Ndiyafumaneka ku-Instagram as uSinovuyo Solani. All right. Amazwi okugqibela unawo? Ndinawo amazwi okugqibela. Ndifuna ukuthi ndiyabulela nalapha kuVukani Community FM. Ndibulela kakhulu nge-opportunity enindinike yona. Enkosi. All right. Nkosi kakhulu Sinovuyo, siyabulela ngexesha lakho. Siyivukani FM sikunqwenelela ke impumelelo kwimizamo yakho. Enkosi. Right, phulaphuli ibinguye ke uSinovuyo Solani yena ke besanda ukuphumelela usibalisele ke nange-charity work aceba ke ukuyenza nokutshintsha nje ngakumbi ke abantu abatsha abangalandeli izakhono zabo bakhuthaze sithi ke baqalise kulandela izakhono zabo. Siyakukhaya lady lasekhasi sifuna uchekisha uba ke imicimbi ihamba ngoluphinda kuhlobo ngosuku lanamhlanje kodwa ke masijikele kule kona. Ingaba kukho intlanganiso, ii-programs okanye izitori